Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtalna kayon. Tairogi tayon ti SARSARITA tayo anapaulwan. Apay anagasang tilaya. Idiun-una na apanawon ubing, maysa nilaya kadagiti prutas akasasamitan. Bunga pay laeng nilaya idi. Ken numaloom duyaw ti kolor na. Ken nagtimbukal ti langana. Nagaget nga agbunga ti puon nilaya. Numaluoman ti bunga nilaya. Aglilinom ba dagiti ubing? Amapan agpuros. Iti may sangal daw ken. Ala, naibusan adagos dagiti naloom abungam laya. Wan, may manan inala dagiti ubing. Nakaturugak laang itay, imay da ka manan inulin. Talaga akasta kayo. Kinapudno na awan ti agbayag abunga. Numaloom, o may dasigudan. Isuanas ken laeng nga umadupay tikas keng ka. Kaay-ayo ngamin dagiti tattao ti nagpipintas ken nagsasamit abungam. Naimbag ka pa'y buyet. Nagaduti na alam abunga tilaya. Una, nalaingag gayam nga umuli. No siya, duwalaang tinaalak. Ken medyo na ata pa'y laang. Iso anapait. Sige, nayuna kon itilimaday ta kanam. Sige, ninya. Agpili ka itinaloom. Hay, agyaman akbuyet ha. Nagsingput ka talaga. Ikam matandag iti ading mo. Wan, Oh, nakapili ka din, taagawitan. aguray ka mat abuyet. Jak pa'y nakapili. Nanang, nagadumanan da ito'y naalak alaya. Ay na, si ka talaga boyet. Imuna kayo manan kanininya na panagala iti bunga ni Laya. Una, nanang, narigat ti maunaan. Ha? Nanang, adda dua ang lalaki ijerwar o. Anya nga ti kasapulan da. Dito'y kalaan, tay nakasarita dagita do ang lalaki. Oh, salaki! Anya ti masapul yo? Sa dino dito itidagan ni Don Damas, oh. Ay, ijay manong. Dayta aturod. Dagana amin dayta. Apay ka di? O may mikitaan. Imbaon na kami dito, eh. Kasta ka di, manong. Dito'y tidalan. Surutin nyo laang dayto'y adalan. O sige, ingkamin, katagyaman kami. Awan anyaman na. Medyo adayumat gayam ti katurturudan adaga ni Don Damas o. Huwag nga, Rod. Sapay nagpudot ti Magna. Ay, awan balon ko adanom. Naimbag ta nagbalo na iti danom ko. Ikanak man. Sana, lumaibos ti awanan ti inuman. Naimot kagayam. Oh, nakadanon tan dito iturod. Nalawa talaga ti daga ni Don Damas o. Kan nagduduma kay kayo tinaimula. Huri ka. Kita am dahil akayo. Adda sumagmamano abunga na. Inakman mangalay ti kanak, mabisinak. Yalanak matan. Umuli ka mat no kayat mo. Dahil talagi babawad mo ti among. Magsampitan dahil ito abunga. Oy, bumaba ka dito tay kanak. Umuli ka mat Ay na, nasakit ti sakak. Jak makauli. Mangpuros ka kat itinag mo. Agbusugak pa dito eh. Sakto bumaba. Asino dagijay dua alalaki laya. Yakam mo kayo. Ngam dakes tiyag parparik na kanya. Taapay, Kasla dadakes nga ramidan da kanya. kasta ka di. Pagtungtungtungan da ngamin nga agsubli da ditoy. Anya, Ay,
agpagad sa tibiyag ko kadakwada. Saan mo apanunutan dayta, laya? Amangan no dim magaslaang dito'y turod dagita lalaki. Nangag mo dyan baga ni Don Damaso? Kanya nga minday dyan nga imbaganan. Ay, di kag dangdangagan niya. Saan nga rod? Di ko na, agsubli tayo dyan turod. Kat itugot ta dagiti usaran ta apagpukan ka dagiti kayo. Anya? At dapay imbaga na, Anya pa'y? pukanin ta kano amin na kay kayo ijay. Imbagana dayta? Ay, tulang kan. Mas laklakayak nga mitisi ka, ngam tulang kagayam. Sayang mat di po untilayan o pukanin ta. Isutimbaga ni Don Damaso. Pukanin ta amin akayo ijay, agbunga man wano saan. Apay, kontraam tibilin na. Apay kumakontra. Kunak no kontraam, tamapukawan ka niti trabaho. Nagsubli dagiti dua alalaki kayo. Ha, wad nga rod. Anya jay awit da. Kunakon kat asaan anasaya at ti aramidan dagita alalaki. Ha, pukanan da kansan. Anya? Pukanan da kan talaga, laya. Apay, anya ti basol ko. Ha, uray siyak laangan ti pukanan dan. Sa anak mo't nga bunga. Uray baybay anda ka kuman. Nanang, anya day jay mangmangag ko. At damanan agpukpukan iti kayo. Ha? Sa dino? Diyak amo anak ko, nga mamati ak. Adda pa kainaigan dagiti dua alalaki nga imay nagdamag dito'y balay. Anya? Nagata nga min ni Don Damaso dayta entero at turod. Impapukan na siguro dagiti ado akayo ang naimula ijay. Nilaya? Amangan no pukanan da nilaya. Buyet, pinukandan nilaya. Awanan nilaya nga ululyan tayo. Wan nga ron. Kat saan da pa'y anapnak? Pukpukanan da pa'y dagiti daduma apunti kayo. Nagdakas gayam dagita alalaki. Talaga adakas da. Kasano daytan ngay buyet? Awan mat gayam man ti ulyan tayo apon tilaya. Wan nga ron ninya. Maladingitan ak iti daytoy anapasamak. Uray siyak mat ha. Asino ngay matisan nga agladingit buyet? Nanang, awanan ti ululyan mi apuun tilaya. Wen anak ko, nakitak mo't apinukan dan ti puun tilaya. Apay nga inarami daday taken kwa na. Idinto tapagalalaan mi itikan kanan mi. Saan nyo kumapabasulan dagiti alalaki anak ko? Ta sinurot dalaan ti bilin kadakwada ni Don Damaso. Kasta ka di, nanang. Na-impluensya dagiti adon. Ado ti kwartana. Iso ang maaramid na amin akayat na. Naturog ka din, gayam ko alaya. Sana ka makaturog, gayam kayo. Nasakit pa'y laang daytoy puon ko, apinukan dagiti dua alalaki. Ay, Ikararag ko kini Diyosa, adenggan na tikid daw ko kankwana. anya dayta akid dawam kan kuana. Nasaysaya at laangan nga ijayak o nagtidaga. Ha, taapay mo't. Tapno awan timang dangran kanyak ijay. Sa bagay Kidawak nga ikatin namatan ti kinasamit ko. anya. Sukatan nan ti kinasamit ko. Tapno saan dakon apaginteresan dagiti tattao. Sapay ko mga rod, tamapat ganday takid daw mo, laya. Naungat dagiti tattao dito'y lubong kayo. Saan da nga amo akasyan dagiti padada aparaswa. Pudno dayta, laya. Awan talaga ti asida, nang nangruna no ado ti kwartada. Nagkimat.
Anya nga tati kayat na asawan dayta. Agtudon! Kaslapat gansa ni Diyos sa tikid daw mo, laya. Anya pa yun nga itiganas ama panta ijay turod ninya. Awan matan nila yang ulyenta. Wen nga rod aboyet. Ngam, intalata bisitaan dagiti napukan na kay kayo ijay. Ha? Amangan no nagsaringit nila ya. Ayun anya. Ket no nagsaringit, kaya't asawan dayta, agbungan tumanan. Ayun anya. Sige, mapanta kitaan. Buyet, awanan dito'y nila ya. Ha? Kasano ana pasamak dayta? Ngam, ada ang tubtubo iti sigod nga ayan na. Kitangam o. Ha? Anya dayta? Nagtitirad mat dagiti bulong na. Di mo kutkot yun, ninya. Urayin ta dumakkel. O sige, Burbur siya ita. No ayan na tinapukan apuon nila ya. kan no anya klase amula daytoy nagtubo ditoy. Jak amo ninya. Jak masungbatan dayta. Wow! Nagbanglo ti lutlutwam, nanang. Wen tadarikado na dayta nagasang. Ha? Nagasang? Wen, ibaon ka kumamapan mangala iti pagrekado. Ngam awan ka mat. Isuan siya kung tinapan nagala iti rekado. Anya arikado dayta, nanang. Ada nagtubo ijay nagtubuan nila ya. Pinadas ko akinali. Kat, dayti mo tinakalik. Ha? Pinadas ko a pinagrekado. Mayat mat. Nagasang laeng. Saan nga ta dayta jay layang ululyan mi? Tila pampanunutom anak ko. Sige, tulungan akon nga gidasar iti kanan tayo. Ayabamon dagiti kakabsat mo, kastamot ta ni tatang mo. Tamangan tayon. Kunakkan ka, ninya. Nagtubon iti unag tidaga nila ya. Kasla kayat kun apat dyan dayta nga ibagbagam Ngam, saanan anasam iti bagas na. No dikit nagasangan. Wen nga ron, iso asan basta maahala ti bagasnan. Kan awanan ti samiit na. Punno dayta, ninya. Ngam uray no kasta. Bayan tayo lata dumakkel nila ya. Kan umado. Takuna ni nanang ko. Naimas apagrikado nila ya. Manipod itin ubing, nagbalin anagasang nilaya. Nga isuitan, ti usaran tayo, apang rikado, iti sidaan tayo. Bueno ubing, ditan tinagibusan, ti SARSARITA tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon, Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng.
asaan kayo nga agaapa wenno agririri. Agpipindasin siya kayo, takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.